Kadam Karbi along arat state budget a symbol Kelarpon phak Tamil Nadu along. Bangso state budget along a symbol ke dodo lake rupee a symbol si dodo. Bonds tame Tamil Nadu atum alang litum bangso alar bangke alang litum amet hang Tamil alam pen ru English penjang si litum ningje dam no plotang te a letter ke RU lasi Cheman po alang litum bangso symbol rupee a symbol alar ke ru si alang litum Kelarpon phak. Kopi po la bangso video long litum Chethan ponang NEP National Education Policy Central Government pen alang litum pangdak pono la pen state tin same implement nang ji polo bangso policy along kethom a language bangke compulsory bikoklo number is la bangke mother tongue mate regional language hala so state along kopi a language bang regional language ma hala bangke than pon bek nang po la pen number hini bangke hindi same compulsory bikoklo ate alang litum pulo lage official language lo pulo la sontak thasi do thulang English di global language la kithom ke than pon bek nang po pulo school along bon samay litum chinilo Tamil Nadu lake non Hindi speaking state pule litum pude samay henone alang litum Hindi ke aning hang he laso polsi lake nilitum bhana ke tek lo pusi alang litum bang ningje ponlo laso polsi alang litum bangso national education policy bang deng contact he pulo alang litum pulo dak Tamil Nadu along education system ke mesen ke kopi posi lahai kaprek a policy dak na impose nang po pulo alang litum pulo je Hindi jong si Tamil Nadu long bang pulo tangte student tum stame burden ko po mate student tum stame ke 40 sung tum po pusi ningje ponlo hadak a ruling a party yemen lage DMK thik pen full form lo plotangte Dravida Munetra Kachagam hadak a chief minister lage MK Stalin alang bangke labang so Hindi a language alang litum state long ka impose bhanganing hang hipin bonstame state government mate central government bang pulo jong si la NEP jong si implement me plotangte alang litum fan kipit staming ton kokji pulo Samagra Shiksha Abhiyan labang so amen pen afan bangke alang ituma pipide ji pulo bon same MK Stalin mate alang ituma government alang ituma sarkar ko pilo ke ningje ke nilitum phan 10,000 crore nang pidet same labang so alam ke nilitum mak chidon dun tek thei pulo bang so Hindi nilitum state long ke impose po bangke nang chidon dun tek thei sining jelo alama ke alang litum central government pen state government ke charvo ke cheng mangke labang so alam lo alang litum state along mate la Tamil Nadu state along NEP ka impose long ji bangke phialam no alang litum ke cheplang thu bangke hala alang litum state budget dis non state budget 2025 and 2026 labang so state budget along a symbol sitame alang litum amet hang Tamil alam ben si alang litum chetok pon rong lo hada ke kaiki ke rupee busi ketok pon do bon same non ma ke ru alang litum Tamil alam ben si tok pon lo daglang nam sinang the Indian Express a news along Headlines along ke talk kela son no Tamil Nadu Govt replaces rupee symbol with Tamil letter in state budget logo draws center ire. Lasa ke talk kela son no Tamil Nadu a government atum replace the hala rupee bua symbol ba ke alang itum non ke ru usi alang itum Kelarpon phaklo plo. Lapen dak elitum Hindustan Times news long jong silitum langdam lo plo tangte thek monong ji MK Stalin's Tamil Nadu Govt drops rupee symbol from budget replaces it with symbol in Tamil amid three language row. Kasida itum thekponong lo di three language row. Alang itum bangso three language la Hindi la pente regional language la pente English la bangso alam ke impose pensi. Alang itum state long ke impose pensi alang itum bangso rupee symbol bangke alang itum methang alam rupusi Kelarpon phaklo. Dagaber langpon sinang in a move amid the three language debate, the MK Stalin government has changed the budget logo to feature the Tamil letter for ru instead of the rupee symbol. Bangso rupee po symbol kumarsi ke salam lo plutangte alang listame Tamil Nadu penlo alang limen lake D Udaya Kumar alang listame DMK along former MLA Asopo former pelotangte lagi kedam tanglo alang listame DMK MLA Asopulo la di Udaya Kumar sitame hala suhud 2010 aningkan bon labang so a competition padupono national competition padupono ko matsil ala ilitum a currency ilitum atangka a symbol kaselam kimisenji ma palang litum ingwai pono la pent alang lisi hai pono bangso rupee symbol kacheman lake ilitum hala roman letter lang pono tangte patela english letter lang no tangte la r stame e phara somsi ilitum thekmonong ji la pente hala ra Hindi pen mate la diwanagiri a letter lo la ra a symbol pen sika chingli ji la pente ang song la pente ang bong vung che da son sila mido la bang so symbol mastame a meaning do la ke si equality pu phano pro la parallel di la pu hini vung che seme ilitum thekmonong ji la hanlo rupee symbol bangke 2010 aningkan pen ilitum Indian government stame la bang so
a symbol sitame select ponno lapente official selam lo lapente international kado kawe a pirthia dang stame labangso a currency a symbol banke Indian a currency symbol pusi Chethang ponno lapen hadak a chief minister same alang li stame appreciate lo mate ning sampik lo lapente choro parpik lo alang li athela di uda labangso a rupi symbol alang li ki design pen alang li ki chipahai dun thega pol lapente hala sud komala chief minister polotang te lake MK Stalin apu amarlo MK Stalin la non do bomb chief minister apu amalo kasi pen an opposition party to mai pulo labang so arupi a symbol ke selam sitame ilitum Tamil la munit lo lapede labang so Tamil la munit di Uday Kumar alang listame DMK MLA asopolo la chota kalilang la MK Stalin apu chief minister same appreciate hala suhut ke thangnat alam ave bon same la non chief minister MK Stalin kopi posi labang so arupi symbol upon lang selere lo kopi polsi kelar nang popusi opposition party rum same arju ponno ningkan krep ho 15 years anno labang so a symbol a sarkar pen kedeng pon mate kn pon 15 years angbong thangnat alam abe non kopi posi labang so alam ke klang lo edum chini nang ji labang so a rupi symbol tangkalong si kelar lapukali hala alang litum state budget dodo hadak athak symbol dodo rupi po symbol dodo hala silar chot hala currency atangkalo mangke labang so symbol bang Kelarpon pe finance minister tame ningang samse je paklang lo alang li criticize lo je lason asai ke claim lake dangerous mindset lo polo ke phere meme akema thalo lapende lahai kapinchong tab aron kelar tab lake unity kavyang theklo lapene unity po ason ke pa vijia bidilo lake polo Bangso news article along litum teknology Nirmala Sitaraman slams MK Stalin's DMK over rupees mate RS move promotes secessionist sentiments secessionist pulotang te isi a dead pen mate isi a community pen mate isi a group pen kache kagdun dak pharsi pupon lo lasi finance minister same ningje pon lo DMK atum labang so asai kede ingpon mate la son ke claim rakhe ilitum pen kache kagji abidi lo lalu pulutang te la India a country pen Tamil Nadu tumke kechekak ji abidi lo ponsi la finance minister Nirmala Sitaraman same ningje ponno harak Tamil Nadu long BJP a president alang li kopila ningje ke condemnable chot kali lake laughable pro condemn me a hormu chot kali lake innek tai nek me athi alang li pulo bangso a symbol ke monai bangso a rupi symbol ke monai sitame ilitum a state munit Tamil munit la pente hala suhud la MK Stalin apu mal same appreciate lo la bangso a symbol paklang pon thega pot lapende 15 years among thangnat alama be non copy policy MK Stalin na bangso a rupi symbol ru kelar nang pop sekining je polo it's not only condemnable it is laughable in 2010 a Tamilian Mr. Uday Kumar in a nationwide design contest his design a combination of Latin and Devanagari script which got selected and he was appreciated by Kalaignar Karunanidhi then Tamil Nadu chief minister who called him appreciated him did Sanman for him his son MK Stalin ji who is the current chief minister has found fault with it 2025 they want to change it because they say we are against Devanagari script his father accepted it and this particular symbol what we are using the design that was given by a Tamilian and I am sure the DMK fellows did not even know it was given by a Tamilian bol samay lapuna MK Stalin ningje puno labang so a rupi pen ru a symbol kelar ke thangnat ke chokchi abi ke lake rupi pu Tamil pen ru pu ke isiver lo plo lapende ilake nilito methang elam iki kaching hona symbol pu salang li ningje pon di Uday Kumar mate bangso a rupi symbol ke salam cheng bang alang li thangnat statement ningje jelang alang li ningje pon lobon sebe alang li keme ma kheng ma chok chi ma bang ke thangna sami ningje pon pelang alang li pulo state government tum sami penia abuse penia akimatha dukok thai ji pusi alang li ningje pon lo lapen alang li ningje lo je alang li si bang so rupi symbol bang 2010 an lingkan alang li si selam pon lo alang li hada competition don lo lapen alang li ke design posi selection pon lo the reasons behind their change probably the state government has their own base and views on or reasons to kind of make the changes. So for me, so I designed this 15 years ago and the central government at that time kind of floated a competition and I won the competition and they implemented it and it's been widely used. Bangso a situation madela bangso alam ni tum kupilo ke charli damlong pelutang te ni li ningje dam delo alang li tum bangso a rupi symbol pen ru a symbol alang li tum Tamil alam pen kelar bangke mene henone la bangso alam bangke li tum ningje pon e athe alang li tum state pan kupisi message ma alang li tum si chini lo bol sam li tum isiang tek panolo je alang li tum ka chesong ma in tankring hada ka chief minister same in tankring la pente hada regional language pan same alang li tum chinghon pe la pente isi bangela lo central government pen kupi ma ka impose aling si alang li tum dengdun ji la pukali alang li tum same matha ji je alang li tum state pan message ma hingnu ji ma lahai matha si alang litum samay deng nun ji
laban son ilitum kecheni nang jipang kelalo central government pen punon state government pen punon ilitum nak impose aling ilitum deng dun dia lapu kenang ne ilitum same study nang ji lang ji ilitum mana ilitum a leader tum phan no ilitum a leader tum same lang ponang ji je ilitum a khai phan messenger ma hingu dak ji ma lai ilitum matha pa mesi deng ponang ji laban central government laban state government atum nak impose jong si heng no dak lo pulotang te ilitum chesong hai nang ji laban la son ka chesong hai phan si ilitum same leader hok ponang ji central government state government ben me heno no na impose poili tumang deng don tabre lo lotang de lake chokche de jima pusen ni matha nili jungjung ke matha laban asia election bang ke lalo tangka pan phate the mk stalin ko pilo ning jega nilitum phan 10000 crore nang pider same nilitum exebun e buko dak ben nilitum isyang thek panong lo je tangka ke phate the laban de tangka phan pathe nang ni central government atum pulo jong cnep Matela national education policy jong si nang nitum Tamil Nadu state government atum implement me pulo tangte fan nang pipede ji pulo bon same nang pinang ne fan nang ne lapeda nilitum fan nang pg 10000 crore nang pg pusame na accept si pusalang itum jelo ilitum lang dam sinang tangka phana lang tum pate thi asil hai same ilitum chari donang ji isi ni bange kado kabe kari lapeda me ba henoma alang itum hada rupi symbol pen ru kelar bangke nilike jongnam de lo bon same la son chesong hai nang ji pu bangsi nili jongnam lo Wala itum bangso video long itum Chethan pon chona prabjin pen itum kaprai video long putot chitong tunang gome thak me karong